Stoi na chodzie, że wniosek Krужок Stowarzyszenia Lemki organizuje w Przemkowie warsztaty pisanok, których budowała pani Natalia Sienkowska. Warsztaty pisanok odbywają się każdego roku w Krужку Stowarzyszenia Lemki w Przemkowie w siedzibie. I każdego roku, to już tak będzie z 15 roków temu, zaczęliśmy te warsztaty i kontynuujemy tradycyjnie każdego roku. Bo chodzi o to nam najbardziej, żeby młode pokolenia wczyło się tradycji. W tym okresie właśnie pisano. Dzieci to prawda wcześniej pewnie doma przyrodniczych, ale tu mają swoją panią instruktor, która ich uczy tak zwanych rysów, w jaki sposób należy to malować. Tradycją malowania jajec przekazała mi moja mama, która wczyła się malowania z moim pradidą, a jej didą, który przyjechał do Przemkowa z Florynki. Nie mamy jakichś takich dokładnych wzorów, które są tam tak tradycyjnie znane z tego sela, ale wydumamy sobie same wzory, jakieś kropki, kreski, płatki i tak dalej, jodełki. Moja mama sama bierze sobie z głowy te wzory jajec. Ja też jak siadam do malowania jajec, to nigdy nie mam takiego wzoru, który ma być na tym jajce. Lem przychodzi to z każdą kreską, z każdą kropką. Co mi się tam wyduma w głowie, to maluję. Ale nigdy nie mam tak, że siadam do stoła, biorę to jajce i tak, dobry, to zrobię tu tak, a to zrobię tak, a tu dam jakąś kresku, kropku, nie. Mnie to jest tak po prostu naturalnie. Odkąd pamiętam, to od maleńkowo malowałam jajcia. Nie pamiętam, kilka miałam roków, ale w naszej chyży jest tak, że każdy musi namalować swoje jajce. I to jajce musi być w koszyku. Czy to będzie 5, czy to będzie 10, ale każde jajce musi być w koszyku i każdy musi namalować swoje jajce. Odkąd pamiętam, ktoś zaproponował właśnie mojej mamie, żeby prowadziła warsztaty. Wse przy tych warsztatach jej pomagałam. Teper kolej jej neje, ja to robię. I niektóre dzieci przychodzą na te warsztaty już kilka roków. Naprawdę. Niektóre dzieci przychodzą już 5 roków. Niektóre zaczynały od takiego maleńkiego, jeszcze nawet nie gadali i nie chodzili, ale już przychodzili z rodzicami i desy tam się smotrili, a później jak już mogli sami przychodzić, to przychodzili i malowali te jajcia. Ale są w naszym ansambli też takie dzieci, które przychodzą z roku na rok, są starsze, ale cały czas przychodzą i te wzory są naprawdę sztorik lepszy. No I znają dobrze, jak zafarbować te jajcia. Także desy to tam ziarenko, jakie se tam jest zaszczeplone w nich, że znają, jak to zrobić. I same w chyży też malują. W każdej grupie takiej dzieciaczej, ale i też jak są dorosłe osoby, trzeba pokazać, jak to malować, bo niektórzy nawet nie znają, że to jest wosk pszczeli, który jest przepalony i dlatego jest temny. Niektóre dzieci dumają, że to jest czekolada. Niektórzy dorosły dumają, że to jest jakiś tusz i tak dalej. Także my znamy, że to jest, że to jest wosk pszczeli, że to jest świczka i tak dalej. A są takie ludzie, którzy w ogóle nie znają tej techniki malowania jajec, a w sumie to jest najstarsza technika malowania jajec. Jedna z najstarszych. Metoda, którą malujemy jajcia, nazywa się batikowa szpilkowa. Jest to zwykły ołówek, albo kolysy to był jakiś kawalec drona. W to się wbijać szpilku, maczać się w gorячym wosku. Kolysy to wosk się podgrywało na pecy. Teper już są inne czasy i podgrywamy sobie to wosk w takich kominkach, które są dostępne w sklepie. To bardzo dobra forma na warsztaty, dlatego że jest bezpieczna dla dzieci. Dla dzieci i dla dorosłych też. Bo wosk jest bardzo gorячий, może poparyty, ale nigdy się tak nie wydarzyło, że komuś się to poważnego stało. No i tak, podgrywamy to wosk,
maczamy szpilku. Lem trzeba przytrzymać, żeby to ta szpiloczka się rozgryła i wosk musi być bardzo goryaczy, bo jak jest zimny, to się nie przyklei do jajcia i jak będziemy farbować, to wosk odpada. I później, jak już się tam namaluje to wzór, no to wkładamy do farby, wycichać się, wyterać. Na wydmuszkach można zmyć to wosk. Wydmuszka jest bardzo lekka i można zmyć to wosk. Lem najpierw trzeba odkleić te dziurki, bo może wystrzelić te jajce. A na gotowanych jajcach jest lepsze, dlatego że jajce jest ciężkie. Jak się wszmaryć do farby, lem musi dłuższe poleżeć w tej farbie. Nie? Ale jak się maluje jajcia i tam, gdzie jest wosk, gdzie się zrobi wzór, jak się zdrapie, bo sztosy nam nie wyszło, to i tak podczas farbowania zostanie tam plama z wosku, dlatego że wosk jest tłusty. Tak, i він już tam ślid lyszy. Tak, ślid lyszy, dlatego że jajce ma swój poryw, to wchodzą w tą skorupkę, no i już nie się z tym nada zrobić. Już propało. Tak, dokładnie. Można wkoło toho zrobić jakiś wzór, ale no tak wygląda to. Żeby na jajce wyszł kolorowy wzór, najpierw trzeba zrobić jakieś kreski i kropki na białym jajce. Później można je włożyć do koloru żółtego, pomarańczowego, do jasnego zielonego. Później wycichamy to jajce. Zrobimy jakieś kreski, kropki i wkładamy do temniejszego koloru. I wycichamy, robimy kreski, kropki i wkładamy do najtemniejszego. Czyli w sumie taka zasada tego farbowania tych jajec jest od najjaśniejszego koloru do najtemniejszego. Że to się tak wkłada, nie? Bo jak się włoży te jajce do czerwonego i na tym się zrobi wzór i chce się włożyć do żółtego, no to już to nie wyjdzie, nie? To już to strony nie da się. Tak, to już to nie wyjdzie, można wtedy zrobić na czerwonym jajcy jakiś wzór i wszmaryć jego do zielonego na przykład, albo do jakiegoś syniego koloru. I później i do temnego. W sumie moja mama maluje jajcia ciłyrik, bo wydmuszki można malować ciłyrik, a gotowane jajcia malujemy w Wielkopiątnicu, w Wielką Sobotę, przed samym święceniom. Tak malujemy jajcia w piątnicu, w sobotę, ale najczęściej w sobotę, bo wtedy jest tam chwileczka czasu, żeby kto sobie namalował jajce i tak kto sobie przyjadł, sidat, maluje jajce i dalej robi tych, kto sobie najechał miejsce sidat i maluje jajce i tak dalej, i tak dalej. Żeby każdy miał choć jedno. Żeby każdy miał choć jedno swoje jajce w koszyku. Tak. Kolysy, jak moja mama zaczynała robić te jajcia, no to wiadomo, to nie było tak jak teraz, że się idę do sklepu i kupuje się farby i można sobie zafarbować to jajce. Robiliśmy w skorupkach od cebuli. Znam, że są takie naturalne metody właśnie farbowania jajec, na przykład kapustą, jakimiś ziołami, czy kurkumą nawet. Można naprawdę stworzyć takie fajne kolory, które nie wyjdą z takiego syntetycznego barwnika. Bisyn też maluje jajcia, teraz ma 8 roków, ale pamiętam takie jeho początki malowania jajec, jak moja mama siedziała, malowała jajcia i on desy tam biegał koło niej, desy się tam bawił i tak dalej, ale wse jeho brała na kolina, tak jak jej brał na kolina Dido. Brała jeho na kolina, starzała na to te kolina i siedzieli i malowali jajce. I to choćby były takie tam jakieś kreseczki i kropoczki i tak dalej. I może to nie wyglądało, ale bał swoje jajce. I więc znaje, że jak przychodzi to okres światoczny, przychodzi Wielka Piątnica czy Wielka Sobota, więc sidat i maluje jajce. I nawet się czasem upomina, mamo, kiedy my będziemy malować jajka? Fajnie. Tak, że win od maleńkogo maluje te jajcia. Nie pamiętam, bo maleńki, ale sztorik maluje swoje jajcia też. I też znaje, jak to farbowaty. Tu wszystkie znają, że my malujemy jajcia, to generalnie moja mama maluje. Ja nam tylko tak pomagam w tym wszystkim, żeby to zrobić i, że tak powiem, prodają te jajcia dalej, a ona nam maluje.
Ale tak, wszystkie znają. To już w sumie nawet poza teren Przemkowa wychodzi, że my malujemy jajcia i ludzie dzwonią. Koty dzwonią z Wrocławia, z Warszawy i tak dalej. Także to te jajcia już krużą sobie po świecie. Nawet niektóre chyba pojechali do Kanady, czy jakoś tak to było, nie pamiętam dokładnie, ale tak chyba tak, do Kanady. Także to te jajcia nasze są w Kanadzie desy. Dumam, że tak będzie, że mój syn, który w sumie od maleńkocho jest wychowany w tej tradycji, śpiwat, hulat i tak dalej. Dumam, że tak, że jak będę już dorosły, to dalej przekażę tą tradycję malowania jajec swoim dzieciom, a to ty jeszcze swoim dzieciom i tak dalej. To ja zapraszam wszystkich serdecznie na następny rok na warsztaty malowania jajec, które pewnie będą się odbywały w okresie takim światocznym.